Кеңестік заманда тіпті жерлеуінің өзіне кедергі жасады ғой. Ол кісі жұдырығымен үстелді бір қойып, қандай жаңағы мәселені көтеріп отырсыз, оған ешқандай қазақ келіспейді. Қазақтың жері тұтастық сақталып қалған. Өзі өскен, өнген жылдарында қазақ халқының небір қасірет жобалаңды басынан өткеріп жатқан жылдар болатын. Қиын кезеңде туып, ұлтының намысы үшін басын бәйгеге тіккен қоғам қайраткері Жұмабек Тәшеновтің өмір жолы туралы тың деректер. Әулет бағдарламасында.